Lôn geutem. Han geutem meu'ah desya kulét. Abu neumeu'ah lé treuk-treuk. Inoe wak dayah cit, lheueh nahi tu pokoknya lé. Pikir pane tu beutôi-beutôi lheueh tu dah. Lôn dayah lagu, bak meubeuet. Di mudi, beuet beuyakin. Jiwa muda nyang na bak ureuëng droe, itulah kekuatan besar untuk menyelamatkan agama ke depan. Le lôn pelajari, maka bunoe lôn peugah bak dewan guru, bak gurée-gurée, bak panitia, neupeureumpok lôn that malam nyoe deungon Abu. Meunyoe memang mungkin, sabab tateupeue Abu kurang sehat. Dan doa bak Allah Taala, uroe dan malam, beuneubri lé Allah Taala mukjizat kesehatan kepada Abu, beuék neusampaikan ilmu agama kepada geutanyoe. Sabab Abu kon tipe orang yang menyerah dalam perjuangan. Nyoe lôn nyang brat lôn kalon. Rupa jih gurée-gurée tanyoe meunan mandum, lôn kalon di Mudi, Abu pantang menyerah, teungoh sakét neuseumeubeuet. Padahai neuwoe na, neutreumpeuet di balée beutôi, neubleuet meuhai. Neupeugah, leumoh. Tiga teuka seumeubeuet teuka. Iya pun lagée nyan cit, perasaan neutiga, dan neukheun kitab ka ék lé. Seumangat beulajar nyoe keuh payah tamulai, hai adik-adik, dari uroe nyoe. Dan payah tatanyong nyan, kiban cara lôn ngat jeumot lôn. Watée tatanyong geubi arahan. Di antara arahan ngat jeumot, ngat meulengket ilmu yang kita pelajari, jangan biarkan tubuh tak suci. Kekalkan wudumu dalam 24 jam, jaga wudu supaya syaitan itu jauh dengan dirimu, kemalasan dan lain sebagainya jauh daripada diri geutanyoe. Nyan na bak ureuëng nyan. Kiban cara neupeugah lé droe meuteungoh hana, ilôn na lôn deungoe watée nyan Abu neupeugah bai dayah Babu Salam. Di dayah Babu Salam, di dayah ayah tu, watée lôn ka tinggai bak ayah watée nyan siat, BKU inan. Neupeugah haba Abu, neubri seumangat. Talo tanyoe nyang muda deungon seumangat Abu nyang ka tuha. Seubeunarnya ureuëng droe beuruntung neubri lé Allah. Orang di luar sana mengidolakan Abu, kenapa kita yang sudah sampai ke rumahnya, kita tak tahu bagaimana cara mengidolakannya? Nyan payah tatanyong bak gurée-gurée. Sabab geutanyoe sigohlom tajak beuet beutatusoe lé soe gurée, bék tajak tirée, ka kon. Tapi keu teungku dudoe ka kon. Nyan keunan awak lôn nyoe putra teungku tadi biar plang uroe jeuet keu teungku malam jeuet keu Musa. Nyan bahaya cit. Artinya, geutanyoe nyoe ureuëng nyang neubri keuseumpatan lé Allah. Maken treb tinggai geutanyoe taci abadikan pikeran. Kiban cara neupeujalan ata nyoe? Pengorbanan nyan ék neukorbankan, ék neukorbankan perasaan, tenaga, pikiran, bahkan harta semuanya. Bahkan, teuka pakat jak meuubat mé jameun han geutem, pakon sayang neuh keu beulanja karena teungoh geupeugöt pulai. Keu tuboh droe geuh han sayang. Ubat, kalau Allah ingin menyembuhkan, tak berobat pun mungkin. Geupeulalée droe deungon keugiatan nyang laén. Maka nyoe ata lagée-lagée nyoe teungku, han tateupat mita lé meunyoe lawét-lawét nyoe. Meunyoe teukeudi han tatem ngieng bak ureuëng awai, karena keberkatan itu lebih besar daripada orang yang telah duluan hidup dan panjang usia dalam ibadah yang na di hadapan mata geutanyoe. Kemudian, terima kasih kepada adik-adik bandum, para santriwan dan santriwati, dan pada para teungku keuchik, Bapak Camat, dan segenap unsur undangan, segenap para undangan yang ka neuhadirkan keunoe, yang hana mungkin lôn sebutkan satu persatu. Maka nibak malam nyoe dukung tuah. Geutanyoe malam nyoe tacuba melihat sedikit walaupun tak banyak karena waktu kita singkat. Nyang kamoe nyoe ya. Kamoe sakét. Ya kan taikat dia jadi. Bagaimana taikat? Pubem gerak-gerak dia taikat. Kemang. Kemang. Nai kita kemang maju beda, kemang maju aju udah kamai ung pi. Kamai hi me ung maju, minta nyang saya tabe kamai hi kemang kan. Ha, bang nai kita. Ya. Maka nibak malam nyoe, lôn jak keunoe silaturahmi. Karena berulang kali saya mendapatkan undangan kemuliaan keunoe Paloh Gadeng, baru uroe nyoe, baru malam nyoe neubri kesempatan oleh Allah. Pakon kadang-kadang meunyoe lôn lewat-lewat, kadang teungoh malam. Nyoe teukeudi lôn lewat jalan nyan, kadang di lôn balek keunoe ka poh 4 malam, hana mungken. Nyoe teukeudi tatamong lawét-lawét nyoe teungoh malam dai, hagoe kira ureueng pungo, iba abéh di nan. Nak meunan tanyong ilèe pihom nyoe, hana jak turi barang-barang ka tahu, ya ambo nyoe ilèe. Ha, ipreh lam teupot. Ha, karena jameun lawét nyoe cit jameun pungo terdidik. Ha, pungo terkontrol, pungo tersistem. Ha, pungo ka iset, ipeusikula, dihipnotis pikiran ureueng pungo, kadang nyoe pungo. Tapi ureueng pungo nyan, tabiat geuh akai dan lé, baru geudeungoe peubuet nyang ka tapeugah sabe-sabe. Poh. Poh. Siuroe 17 goe ikheun sadum rakan seumayang. Bak punyueng, ibi lé bu. Poh. Poh, ipeuleumah gamba. Nyan pat yai seutôt, nyan jih bak thot. Na jih sikula nyan. Ha, kadang nyoe lagèe meunan, mampu tatujuan, wallahu a'lam. Ha, yang jelas cobaan itu besar. Maka dalam hal nyoe nibak malam nyoe. Tanyoe nyoe Teungku meutuwah ureueng nyang neusayang lé Rasulullah. Kiban cara dubna Nabi neusayang keu geutanyoe, Nabi neumohon peurlindungan bak Allah. Kiban cara neumohon peurlindungan, nyan keuh nyang na dalam hadis nyan. Nyan karena Rasulullah selalu berbicara tentang umatnya dengan Allah. Neuyue sampaikan keinginan Nabi pada malaikat Jibrail untuk disampaikan kepada Allah, neusampaikan keu droe. Oleh nyan, kadang-kadang neusampaikan lé Jibril. Watèe neutrön Jibril neupeugah lom jawaban nyang sama. Keulebihan ilmu Teungku hana pat peugah. Meunyoe geutanyoe malam nyoe tapeugah judul dengan memperingati Maulidan Rasulullah, menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semoga kita ini semuanya para santriwan dan santriwati, segenap masyarakat, mi dan ayah yang ka berhadir nibak malam nyoe, dan adik-adik semuanya, para remaja-remaja, baik yang senantiasa istiqamah dalam pesantren ataupun lé geutanyoe anggota perjalanan pengajian malam sahaja, karena masih terkadang-kadang lé geutanyoe tajak sikula. Semoga kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk mengikuti walaupun satu saja daripada akhlak Nabi yang paling mulia. Tapi tanyoe hai taikot mandum. Nyan ék ikot Nabi Muhammad meusoe-soe Teungku, na ka jeuet geupeugah syarat lam Quran. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Kon mandum ureuëng peugah droe umat Nabi Muhammad geutueng lé Allah. Tak semudah itu. Tajak peugah tanyoe soe kah, lôn umat Nabi Muhammad, oh piôh-piôh, babah teujeuet cabak, buku malaikat lam dai geutuléh. Entah teukeudi deh, kah pane awak? Awak pulang. Peue agama kah? Islam. Soe nabi kah? Muhammad. Nyi malaikat geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, nyang ka ipeugah lom kiban?" Bèk ka tuléh kon na. Pengkhianat ah. Kiban cara pengkhianat? Nabi geupeuturi, Allah Taala geupeuturi bak Rasulullah. Siapa yang mengkhianati Islam dari dalam? Kan kafé ku. Nyang geukheun pengkhianat ureuëng dalam. Dikhianati. Siapa yang mengkhianati? Adalah orang dalam. Karena itu yang takut. Hana teujalak kui ke mobil he. Lam punggong iték iteubiet lheueh. Nak meudeh kan ék iteubiet nyoe lheueh juro teuh itu. Nyan ban han trok pikiran teuh. Karena persahabatan yang begitu lama, kasih sayang sudah terbagi. Sekian lama geutanyoe tameuturi, tapi tiba-tiba dikhianati. Nyan brat teuh. Até geukheun khianat awak dalam. Nyang kurang ka kurang, nyang hana muphom lom. Nyoe nyang tah luwa, tah dalam nyoe. Nyoe dalam. Jih luwa. Berarti awak nyoe pengkhianat. Ya, ya. Kon, ilôn kudong rawak kah sabab toe ka dua ngon lôn. Yang namanya pengkhianat tetap orang dalam. Kalau dari luar bukan pengkhianat namanya. Musuh yang nyata. Awaknyan musoh? Ka adé berarti, ka na sapo-sapo. Tukang daya geutanyoe bék berhasil tho. Na bacut-bacut sapo. Dan yang beri dukungan syaitan, diikuti dengan permainan nafsu. Makanya geutanyoe nyoe beucarông-carông nyoe, bak tauroh nafsu nyoe beucarông. Beutrok 'et na tauroh nafsu, paleng kureueng beutrok ilée bak nafsu nyang mutmain. Mutmainnah nyan kana aulia nyan, baru keuneuk geu akai. Amarah, lawamah, mulhamah. Nyang gohlom jeuet keu ureuëng, baru hi. Pajan baru geukira ureuëng? Mutmainnah, jiwa yang rindu tetap dengan ibadah, hanya ikhlas kepada Allah. Teukeudi meunyo hana ikhlas, tapaksa-paksa beuikhlas. Pajan ilée ikhlas? Watée ka jrat. Watée ka jrat, ka meurasa, kana takheun, ilôn meunyo dum nam kok beuki tan. Nyang keu nyan ikhlas. Padum rakaat ka seumayang tahajud di malam? Peuet. Lôn ka 12. Idroe ku peuet nyang cék nyan pun. Awai lôn. Lôn nyang peuet rakaat kok muka pigi dah. Oh, nyan ria. Iji ria nyan nunggu, meunyo teukeudi trok bak tingkat lagée nyan tapeugah ria. Nyoe hana dong dakwah, ria dulu. Tapi hanya peugah, ka gata iem ju. Droe deungoe teulông lôn kuya droe, pakon na iem? Ikhlas. Ka ikhlas. Memang agama peugah-peugah pengkhianat dalam Islam, orang dalam yang mengkhianati Islam, musuh Islam yang besar, antara lain karena musuhnya banyak. Nyang keuji uroe nyoe bék lé tameudawa, bék lé tameubeukée. Tameuseutia-seutia aju keudeh, tameuteken-teken kontrak aju singoh uroe kiamat tapeutupat payah ide. Jadi bék le that pertanyaan nyoe, bék le that pertanyaan jih. Islam hari ini terjajah. Sekuler hari ini merajalela. Kehidupan geutanyoe uroe nyoe tak terjaga. Maka meunyo gadoh tameupeusalah-peusalah sabe-sabe, nyoe hana meujan geutanyoe merdeka jiwa teuh. Meunyo nanggroe oke lah merdeka bagi orang yang telah mengakui merdeka. Tapi bagi ureuëng nyang hana merdeka jiwa, sampai dengan kapan pun kamu tak tahu apa itu merdeka. Nyang geukheun merdeka, merdeka bak iblih, merdeka bak nafsu, nyan nyang merdeka. Meunyo teukeudi tapeugah tanyoe merdeka, seumbahyang tan, puasa han, sapeue-sapeue tan. Merdeka bak donya, untuk bagaih trok lam nuraka, dak bék na biji. Nyang göt lé geutanyoe, tapeumerdeka jiwa ilée. Meunyo jiwa tanyoe ka merdeka, Allah Ta'ala tak akan mengambil fitnah, memberi fitnah kepada orang yang telah merdeka jiwanya. Merdeka tanyoe bak iblih, bék lé teupeungaruh. Maka sering-seringlah membaca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, bék neupeubinasa kamoe ngon gara-gara dosa kamoe. La tusallit, ya Allah, jangan biarkan kami dihinakan oleh para orang yang zalim, orang yang tak sayang kepada agamamu, karena kami ini punya dosa kepadamu. Ya Allah, bék di wilayah kamoe, bék dipaksa, bék dikuasai kamoe oleh dosa-dosa kamoe, sehingga neukirém kepada kamoe ureuëng nyang hana sayang kepada kamoe. Tanyoe nyang payah tameudoa, keu soe tameudoa tanyoe, keu droe teuh. Manyang tameulindong bak peue? Allah Ta'ala leubeh neuteupeue. Sabab man la yakhafuka wa la yarhamna, kita tak tahu siapa orang itu. Kon nyang meunan nyan. Hai lagée haba tapeugah bunoe, takira jih sayang keu geutanyoe, dudoe ka dikhianat teuh. Phon jipeugah nyoe dudoe ka kon. Klik lé tanyoe. Tantang ka hayeu teukeudeh hana lé keuhidupan, ka meuninggai lom, ya Allah. Ha, meuninggai dan. Teudeung lé ureuëng kiban peurasaan keu ho nyang paih meuninggai ju keudeh. Ka pike lé awak droe keu meuninggai nyan puyak pik ini lé bu. tapike meuninggai nyan talôb lam kubu sama ngon tajak u batée iliek, tajulok-julok lincah. Kon nyan, bék ilée tapeugah na listrik, meupayah teurungkeng dah. Tanyoe ureuëng beuet. Maka persiapkan beumerdeka ideh, merdeka inoe droe hana payah. Meunyoe teukeudi merdeka geutanyoe teujajah iman teuh, keupeue mak? Bahagia geutanyoe bék jeuet keu pengkhianat. Orang yang mengkhianati Allah Taala telah memberi doktrin, memberi pernyataan yang nyata, keras sekeras-kerasnya. Kalau kamu melawanku, ma'isyatan dhankan hidupmu. Siapa yang melawanku, maka hidupmu selalu dalam keadaan tak pernah nyaman. Hana aman nyoe. Taduek dayah hana teunang, meunyoe lam dayah hana teunang, pat di teumpat nyang aman lom. Oh, na biya teumpat nyang aman, pat? Di gampông. Meunyoe teukeudi aman di gampông, peue kajak keunoe? Hai, kukira na inoe. Man trok keunoe kiban, nyang paih kuak woe. Nyan bék hék that jak-jak woe, kueh uruek éh juba jalan. Nyan ka aman ilée sileubeh. Peue nyang aman, peue aman keu seunang ataupun aman keu susah. Uroe nyoe lé geutanyoe hana pernah tapeurbaiki. Nyang paleng cair cara geutanyoe uroe nyoe menuding kesalahan orang lain. Nyang uroe nyoe gohlom na hana lé watée nyan untuk tameupeusalah-peusalah. Siapa pun teman-teman kita yang seiman seakidah, beda perjalanan dalam kehidupan, kalau seandainya bisa gabungkan untuk, kita gabungkan untuk keselamatan, dukung dan doakan. Mandum peureulée uroe nyoe, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Bék tajak meudawa bak huköm kamoe teuntée. Bék lé geutanyoe tajak cok taloe nyang laén untuk tajak hue kapai nyang ka reuloh. Taloe gohlom teuntée kong dan gohlom ék tahue, gohlom teuntée. "Wa'tasimu bihablillah." Berpegang teguhlah kamu di atas jalan Allah. Makna jih peue? Peutimang agama uroe nyoe beuaman. Bék gadoh tameudawa meunoe, tameudawa meudeh, nyang han paih meunoe, nyang han paih meudeh. Hai, musoh tanyoe kon gob. Musoh droe teuh, droe teuh. Man jih gob salah. Kalau kamu telah merasa benar, maka benarkan orang itu. Ya kan? Tanyoe takheun keu gob kan? Kok bangai gob kah? Nyan meunyoe droe ku ikheun na. Ku balek keu, meunyoe ka carông kah, meunyoe ka carông kah, ci peugadôh bangai lôn. Kah ka peugah carông that droe kan? Ci peucarông lôn lagée kah. Ikah carông droe, ilôn carông droe ku. Saban geutanyoe na carông bacut-bacut sapo. Ikah carông klik, ilôn carông khém. Ikah carông woe gampông, ilôn carông duek dayah. Ikah carông kitab, ilôn jeuet keu beuet Quran. Kan hana ureuëng hana keulebihan apapun. Beurangkasoe teungku na keulebihan geubri lé Allah. Nyang keulebihan nyan han saban ngon ata nyang na bak gob. Wala tafarraqu, bék gadoh tameudawa. Pat kafé luwa nanggroe ipeugét pengkhianat. Mereka tak datang ke Aceh, mereka tak datang ke Indonesia, mereka tak menjajah kita dengan secara nyata, tetapi mereka menghancurkan kita dari dalam. Rot dalam. Kiban rot dalam, mereka ciptakan orang-orang yang menampung pikiran mereka. Nyang ka jeuet uroe nyoe, tanyoe geujak jok u dayah lima, dan geujak thom. Pesantren yang sebenarnya adalah guha modern yang diciptakan oleh para leluhur. Untuk apa? Supaya kita dititipkan di sini, disembunyikan di sini. Bék irumpok lé buya darat, meukarat donya akhirat. Buya darat hana jak preh lam krueng, ka ureuëng lam keudè kupi juga. Hah? Na kaedah, na kaedah dipeugah lé ureuëng nanggroe Syam, ulama nanggroe Syam. Buaya itu ada dua, ada buaya hakikat, ada buaya majazi. Siapa buaya yang hakiki? Dia tinggal di air, kadang-kadang di darat. Makanannya tidak dimasak. Nyang buya jih, nyang até ihah yue ateueh deuhak. Buya. Tapi na buya geukheun deungon buaya majazi. Siapa yang buaya majazi? Para laki-laki yang mendustakan cinta. Nyan buaya darat. Dan kon kamoe mantong. Awak-awak droe keuh Buya Asyi. Soe ilée Buya nyan? Teungoh-teungoh malam musöm-musöm buka. Jak bak teumpat nyang na wifi, "Assalamualaikum, Ukhti." Nyan jih. Ukhti, hai. Ka teujeue, eh. Meuarti dan tateupeue ukhti. Selamat malam, akhi. Alah, hai dah. Nyan buya. Buya, ya. Tanyoe kon buya, tapi manusia. Ci peuhi droe manusia bék jeuet keu pengkhianat. Cara menyelamatkan Islam dengan ilmu, bukan dengan terus berseteru. Tanyoe gadôh tameudawa program nyoe, program jéh, lheueh sapeue that. Kok jai program, keureuja that. Rapat pula bungong, thon nyang ka u likot. Mupot gohlom na. Asai lheueh rapat na rapat lom. Sabe-sabe taduek ngon pasukan gagal program. Pajan maju Islam nyoe? Nan tukon hana maju Islam karena dengki dan dendam. Dengki, dendam, bahkan pengkhianatan sudah sering terjadi dalam kehidupan. Kenapa? Karena kita tidak setuju dengan yang diturunkan oleh Allah, aturan Allah yang ada dalam Islam. Ci geutanyoe uroe nyoe tawoe lagée awai. Kiban woe lagée awai? Jadikan Islam sebagai solusi kehidupanmu. Itu ada pada Rasulillah. Nabi neupeuseulamat nanggroe, neupeuseulamat manusia, kon di donya toh. Sampai trok uroe kiamat, neujamin keuseulamatan lé Rasulullah. Trok bak tingkat geujak dong bak tutoe blang padang mahsyar. Untuk geujak tanyong lé Rasulullah supaya tepat sasaran. Karena Rasulullah juga hamba Allah, akan dipertanyakan lé malaikat. Bék silap keunoe, bék neupiké hana soe teumanyong idéh. Kiban hana soe teumanyong, ngon sang tutoe tanyoe peugah dah. Nyang phon-phon. Rasulullah gadang bak ulée tutoe, ci buka kitab Daqaiq keulai. Buka kitab Daqaiqul Akhbar, dan kitab geulalée, hanjeuet na Arab neubuka jawoe. Ci kalon, setelah kamu bangkit, setelah kamu dibangkitkan. Tanyoe ka trok keudeh uroe kiamat, ka seuleusai sidang geujok lé Allah. Ka lheueh tapeutupat ubena masalah, maka bék mita masalah, jai that tanggong jaweueb ngon Allah. Nyang gohlom tanyoe seuleusaikan. Nikmat Allah Taala nyang ka geujok nyan nikmat mandum nyang na bak tuboh tanyoe nikmat, hana nyang jeuet keu laknat. Keucuali geutanyoe tasalahkan fungsi, nyan barô jeuet keu peunyakét, nyan barô jeuet keu laknat, artinya jeuet keu musibah. Allah Taala geubri nafah, nafah nyan untuk diatur darah. Geuseutèl lé Allah Taala bak jantong. Berdenyutnya nadimu karena jantungmu bekerja. Yang mengaturkan itu siapa? Nafah, oksigen. Oksigen nyang na lam tuboh tanyoe. Até tamusu tanyoe, nafah. Modal pangkai musu beupaih nafah. Dan beuna pita suara. Meunyo hana hai teubiet suara. Tatarek nafah, até teubiet u luwa, ma. Tatarek nafah, watèe ka tageurak babah, ya. Inan si teubiet mandum. Ha? Jeuet keudroe, adoe, kaka. Lidah nyan si meugerak-gerak, tapi nada jih berbeda, namanya berbeda. Itu nikmat. Geupeuna tanyan lé Allah Taala geuyue paséh bacaan geutanyoe dalam Al-Quran. Perbanyakkan membaca Al-Quran dan mengingat, berzikir kepada Allah. Nabi na geude. Nyan ban trok teupon kan, geutanyong lé Nabi. Nyan tanyoe kon ka lheueh geusidang teuh geupeugah lam kitab. Ka lheueh tabeuet kitab nyan, ka lheueh geusidang, ci bayang-bayang ju lé, pat keu pokok jih na inan. Pat depan tham tajak lom. Geujak preh lé Nabi bak ureueng tutoe geutanyoe. Ban trok geutanyoe sabab nyang jak phon umat Nabi Muhammad. Keu masalah lewat, ta-eu ilée. Awai jak rahmat, awai treun bahagian yang telah dijanjikan. Geutanyong lé Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat siapa? Tajaweueb, "Min ummatika ya Rasulullah." Lôn nyoe umat droe. Beres. Inoe Nabi dong, inoe Jibril, inoe Mikail, inoe Izrail. Lhèe droe malaikat, sidroe keu Rasulullah. Nyoe inoe bak tanyoe keudeh. Tanyoe dari sideh saja, tak ngeujak keunoe. Ka trok keunan, tanyong Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat siapa? Umatmu, ya Rasulullah. "Ata'budullah fid dunya?" Na ka ibadat jameun lam donya? Na gata ibadat dalam donya? Tajaweueb, "Na, ya Rasulullah, ban lheueh geusidang di padang mahsyar. Lôn ka lheueh geutimang amai." Pakiban? Alhamdulillah. "Ataubata fid dunya?" Droe ka le that salah, le that dosa, ka lheueh ka taubat? Ka, ya Rasulullah. Pertanyaan terakhir, "Atusalli alayya fid dunya?" Na ka meusalawat keu lôn dalam dunia? Na, ya Rasulullah. Uroe malam kamoe meudalai, kamoe baca salawat yang ada dalam kitab Dalail Khairat yang dikarang oleh ulama-ulama kami daripada umatmu. Muhammad jaroe dua. Tajok jaroe tanyoe, geumat jaroe tanyoe lé Rasulullah. Geubantu beuék, kon biak bantu intan, na gob-gob lom. Pakon meunan? Karena Allah neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Hasanah nyang na bak Nabi Muhammad dapat memadamkan api neraka. Apa itu hasanah? Akhlaknya Rasulullah, tata bicaranya Rasulullah, bersikapnya Rasulullah, menghadapi segala masalah. Oh watèe na masa Rasulullah, maka Nabi neupeutrön lé Allah, "Inni bu'istu mu'alliman." Aku diturunkan untuk mengajar kalian tentang tata krama membela kehidupan yang selamat dunia dan akhirat daripada fitnahnya dunia, fitnah syaitan dan lain sebagainya. Nyang keunyan tugaih Nabi. Lôn mu'allim. Ureueng peurunoe ureueng droeneuh, bèk neulawan lôn. Karena lôn nyoe Rasul Allah. Meukiban cara ék jeuet tapatéh Rasul Allah? Ada akhlak pada Rasulullah. Soe ilèe nyang ék patéh Nabi Muhammad nyan? Nyang ék ikot Nabi Muhammad soe? Nyang ék teladankan Rasulullah sepanjang hidupnya siapa? Allah neupeugöt syarat. Meunyoe gohlom meurumpok syarat nyoe bèk gawoe. Apapun ceritanya. Hana seulamat teudeungoe kon ka le that ureueng nyang tulông geutanyoe. Walaupun na ureueng peugah meunoe, peugah meudeh, boh peue geupeugah meugeuteupeue that. Nabi payah geuteumanyong bak tutoe. Nyan bak ureueng duek, bak ulèe, bak ureueng jak-jak nyang keuneuk ék tutoe, geutanyong Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kiban cara dia bagah-bagah that. Na tutoe laén na putroe. Nyan hana tupai dayong, hana geutuléh lam kitab. Geuteumanyong. Meunyoe ka bèrèh, mumat jaroe. Keupeue mumat jaroe? Allah telah berjanji bak neuraka. Hai neuraka, kupeuingat droe keuh, nyang bèk kathôk Muhammad. Nyang bèk kacukéh Rasul lôn dan para nabi-nabi lôn. Dan aku haramkan kamu menyentuh umat Muhammad daripada hamba-Ku yang taat dia kepada-Ku, dia tahu siapa Muhammad adalah habibi-Ku. Man kiban cara, ya Allah? Meunyoe tatanyong tanyoe, soe teuma nyang nyoe umat Nabi Muhammad? Nyang nyoe umat Nabi Muhammad, tameudoa beurôh tanyoe, nyang dia teungoh tameurunoe nyoe. Meurunoe ureueng nyang cipta kepada yang menciptakan dia. Iblih lagèe asèe. Nyang na yo Iblih keu Allah. Asèe nyang na yo keu majikan nyan. Dah hana peureulèe tameudawa ngon asèe. Imam Syafi'i ka lheueh geupeugah, "Aku ini serigala. Aku ini singa. Singa tidak akan terpengaruh dengan gonggongan anjing. Karena sampai dengan kapan pun, singa tidak akan pernah mau berjalan dengan para anjing yang kelaparan." Asèe watèe mita ampeuen, idroe. Iturak ramé-ramé, iplueng meugleh, barô icok. Isinga, hanjeuet meusapat ngon asèe, han meurumpok ampeuen. Ijih ipreh ampeuen, ngon iéh, iluem. Geupeugah lé Imam Syafi'i, "Bèk gabuek geutanyoe ngon iturak lé po nyoe, iturak lé po jih. Geutanyoe droe teungoh tajak duek ju ilèe." Meunyoe ureueng carông, han geumeudawa ngon asèe, tapi geuhôi po. Tabeudôh tanyoe tajak bak rumoh, geupeugah. Nyoe kaedah jak bak rumoh nyang na asèe. Trok bak pintoe rot, asèe patéh mana? Nyang hana saban ngon bèe po mandum idroe, adak ma po. Geukheun lé ma ureueng po rumoh, "Hai bèk kadroh lôn. Nyan nyang bi bu kah aneuk lôn." Igrob-grob idroe. Meunyoe na asèe rumoh, ci asèe u sampéng bèk dih eu lé asèe karu that. Telepon ureueng po rumoh, "Hai, lôn i luwa bak pintoe rot. Man, Pane na awak nyan. Iteubiet po rumoh, idong bak pintoe, idong bak pintoe rumoh. Neubuka pintoe, tamong ju. Nyan ibeudôh asèe, ingieng teukeudeh sigoe, ingieng keudeh sigoe. Nyoe po ju, nyoe iem. Mangat that tahadapi asèe. Asèe seutia. Rot meuseutia ngon, nyan geuyue cok tabiat jih bacut. Bacut bak seutia. Dan geutanyoe beubulô bak tamita ileumèe beulagèe bulô asèe. Mita ju ubé ék. Óh lheueh nyan tamita nyang na beumanfaat. Meunan nyang geupeugah, bèk salah tacok keusimpulan geutanyoe. Teungoh tabeuet-beuet ju ilèe dong tuah bacut-bacut, insya Allah pasti akan jeuet keu buet. Bèk tateumiké nyang hana peureulèe. Pengkhianat dalam Islam adalah orang yang tak sayang kepada para anak yatim, para fakir miskin. Nyoe lam kawan tanyoe na fakir miskin. Kalau kita mau membela antar sesama cukup mudah. Kiban cara lagèe haba bunoe tapeugah. Teungoh tabeuet bèk le that keuluh kesah. Meunyoe taneuk peugah peungalaman ureueng jak beuet kan habéh-habéh. Karena meunurot thon lagèe nyan peungalaman. Watèe lôn jak beuet, ilôn na peungalaman droe lôn. Ureueng droeneuh jak beuet lawét nyoe, ureueng droeneuh na peungalaman droeneuh. That berbeda menurut masa nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe. Ureueng droeneuh jak beuet, neumagun ka ngon kosmos. I kamoe, óh watèe lôn jak beuet jameun, magun ngon kompor. Watèe abu jak beuet jameun, ngon kayèe. Hana kompor geuh. Nyan pih kompor, kompor, kompor thot. Panyang lidah, paneuk lé, peungét di siblah. Kiban tapeugah mai dayong dum nan jeuet deh. Lôn teuk lôn jak u dayah phon sinoe lôn tanoh. Óh watèe lôn magun, han trok lôn ngieng lam kanoe. Payah peuduek bata untuk jeunguk lam kanoe. Mangkupeu manyang-manyang that geupeuduek keunan, meunyo miyueb-miyueb ipok ikamé. Resiko, awak ubeut, han trok ibu. Rhah breueh cok peuduek inan. Peungét lé bu, klik lé. Biasalah. Nan mantong peujuangan. Boh céh, óh watèe teungoh-teungoh taya beuet. Pajoh bu hana meusetel-setel that. Duek, pingan bu han tanteng andot. Meuseuti beumanyang pingan bu ngon ulèe. Nyan hana. Tapajoh bu tanyoe, icok eungkôt idéh, icok eungkôt lé iték. Iték pih na imè. Bèk sakét. Hai iték hana meutateupo pih iték meurok-rok nyan, tapajoh bu nyan, tapeuduek pingan bu nyoe. Awai pajoh jih ramé-ramé dah sidroe. Na phét maséng-maséng, taseumeurah han jeuet, sapeue han jeuet. Makanya dalam dayah tanyoe geudidik mental. Makanya geukheun, kalau kamu telah hidup di pesantren, berarti kamu hidupmu setengah ala militer. Tanyoe terkontrol. Militer keunoe. Seunjata na, teuntra biet-biet na budé, seunjata tanyoe doa. Soe teuga? Teuga doa. Meunyoe biet idong doa, hai teubiet na budé. Ya kan? Entah pikir kan. Meunyoe hai teubiet, ho, tacinta lé. Tanyoe geudidik inoe göt untuk kenal orang tua teuh. Tamita soe syedara teuh nyang beutôi. Innamal mu'minuna ikhwah. Maka dalam dayah nyoe bèk saling caci, saling maki. Kalau kita ingin pulang dengan selamat, aman dunia wal akhirat, jangan pernah lari daripada tempat belajar ilmu agama. Sebelum kamu tahu siapa dirimu sebenarnya, maka jangan pulang dulu. Gohlom tatong atô nafsu beutalo, beumeunang Allah, bèk ilèe tawoe, hai adoe-adoe tuha. Bersabarlah. Ureueng beriman bukan tipe orang menyerah. Menyerah sebelum berjuang, itu pengkhianatan dalam agama. Orang mukmin adalah manusia sejati. Manusia yang sempurna akal diberikan oleh Allah karena kita punya hati. Orang beriman tak pernah kata-kata menyerah. Mengalah, mengeluh pun tidak. Tanyoe ureueng meuiman, hana menyerah, hana peugah-peugah han ék lé. Adak han ék jak lom. Meunyoe gohlom meunang muprang sabe. Meunyoe han ék, piôh hék siat. Kon woe gampông. Pat cit lakèe idin éh lam bilék. Ci jrob-jrob lom dua uroe, óh lheueh beudôh jak lom. Bèk plueng, bèk BO, masalah ka plueng, meuninggai mak, meuninggai yah, na cuba i gampông ka taplueng. Ka hana tabeuet lé. Hai, aneuk yatim nyan. Tanyoe yatim, tanyoe ureueng gasien, leubeh rayeuk kemungkinan untuk jatah malét. Pakon taneuk kelola harta bu teuh? Meunan that. Geutanyoe gasien, teupeue gasien. Talakée idin hana tabeuet lé, peubuet dan jak u blang, teupeue blang, blang gob. Padum hana padé. Hana tapike tu keunan. Taduek inoe dayah pajan uroe nyang ka deuk, teuka gohlom deuk dah teungku. Han deuk ureuëng dayah. Pakon han deuk ureuëng dayah? Nabi nyang jamin, Allah Taala nyang yue. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Yang kamu takutkan itu apa? Yang pertama, jadikan dirimu orang yang benar takwa kepada Allah. Orang yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, jalan keluar selalu terbuka. Warzuqhu min haitsu la yahtasib, rezekimu sudah telah disedia. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ho dan taju. Kon lheueh buet habéh raseuki, bak mita-mita raseuki teuh. Lagée ureuëng mita raseuki bak jalan, gohlom raseuki, gohlom meurumpok, ya kan tinggai. Tajak aju ilée raseuki ka lheueh geukeubah lé Allah, na jatah udeb, na jatah raseuki, le ngon di geubri lé Allah. Meunyoe peureulée ngon le, bék pajoh sidroe, bagi-bagi keu ureuëng laén. Nyan habéh-habéh. Karena Allah Taala malée geuh han geubantu ureuëng nyang galak bantu-bantu gob, bantu hamba Allah. Nabi neutanyong, na ureuëng tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, soe ilée ureuëng takwa nyan?" Geujaweueb lé Nabi dengan singkat, "Tahukah kalian siapa may yattaqillah yang sebenarnya?" "Hana, ya Rasulullah." "Man tafaqqahu fi dinillah." Tanyoe ureuëng jak beuet, eh. Ka ureuëng jak ikot majlis taklim, tanyoe kon hina majlis taklim. Bak majlis taklim cuman geubri surah kesimpulan. Tanyoe ureuëng dalam pesantren, ci buka kitab mata bina keulai. Tafaqqah atawa dan takallama. Takallum artinya kita tak berhenti pada satu masalah. Setelah kita paham satu masalah, pasti kita akan ingin tahu yang lebih daripada satu masalah. Mencari masalah setelah masalah, memahami masalah setelah masalah. Nabi neukheun, "Man tafaqqahu fi dinillah." Ureuëng nyang uroe malam han geuwoe-woe, tamat kitab geumita kitab, sampai gobnyan geucok keusimpulan, geujok lé Allah keuteunangan jiwa dalam memahami agama Allah. Meunyoe gohlom teunang, hana jak tahu, tafaqqah. Kita akan selalu berusaha, terus belajar dan belajar. Tidak pernah kata-kata mengalah. Apa tidak pernah kita mengatakan menyerah? Hana woe gampông, hana peugah hai lé. Jangankan menyerah, mengalah tidak. Jangankan untuk mengalah, mengeluh itu bukan tipe orang Islam. Geutanyoe ureuëng na iman, tanyoe na Allah, peugah bak Allah. Nabi neukheun, ureuëng nyang uroe malam iseumeubeuet, ié beuet, di ibadat. Kafallahu ma ahamahu. Susah geutanyoe, gohlom susah ka geubri ubat lé Allah. Gohlom susah ka geutanggong lé Allah. Karena mandum masalah dari Allah. Allah tidak akan memberi masalah kepada hamba-hamba yang tak pernah bermasalah. Oh, na gob masalah, nyan tanyoe tapeugét masalah karena ingin lari daripada tugas nyang ka lheueh geujok lé Allah. Bék mita-mita masalah, jalan keluar sabe na. Rezeki pakriban? Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Ayat Al-Quran, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib," itu pertamanya berlaku untuk ureuëng tafaqqah fi dinillah. Nyang keujeuet bunoe lôn peugah, tanyoe ureuëng pesantren, ngat bék susah dalam kehidupan. Tameukawen, tameukeuluwarga, watée ka trok watée singoh, sabe-sabe, saban-saban dayah teuh. Ngat santeun muphom. Ngat na peutimbangan. Kon hanjeuet meukawen ngon ureuëng luwa dayah, arti ngon ureuëng dayah, ureuëng nyang tueng iéleumé dayah. Nyang gét tameukawen sabe-sabe lam dayah, lheueh tameukawen ngon geutanyoe ka seuleusai, ka lheueh nikah, ka lheueh ék peulami, cok peurumoh, cok lakoe, woe lam dayah beuet lom. Nyan barô keudroe, nyan ka meunan. Oh, nyoe han tatuek, han tabalek lé dayah. Oh, peugét balek droe. Beureukat jih beuna lam dayah. Hai nyan, idroe ka beuet ilée ubit-ubit, bék dua lhée thon ka jak beuet, peuet thon ka beuet, ka teuhong tan, ka meukawen ngon teungku syik, icom jaroe gob nyan masalah. Nyan cara dia je gumi ome je dong hirau. Sisat gob tu. Ci beuet beutreb-treb, meunan masa panyang-panyang, meunan di tanyoe gurée. Tameukawen ngon ureuëng nyang ka treb-treb beuet. Bék tajak preh aneuk miet ban trok, meubuku seutambu lam idong tuléh. Ci kalon, kita senior, masa cari junior? Hah? Nyan, hai nyan, hai lôn meunan geupeugah lé uroe-uroe awai, lé gurée-gurée lôn meunan geupeugah. Ha, itu nyang tajak kan ukuran droe teuh, tauko droe teuh. Ha. Nah, bèk gadoh tabanding meunoe, tabanding meudéh. Meunyoe ingin bahagia, jadikanlah dirimu sebagai dirimu. Jangan kamu ingin menjadikan dirimu sebagai orang lain. Nyan han bahagia tanyoe. Tanyoe droe lagèe nyoe, kiban hawa lagèe gob. Tanyoe ureueng Islam, kiban galak lagèe kafé, kafé, kafé lah. Islam, Islam. Meuiman, meuiman. Nyang hana iman, hana iman. Ureueng kaya, kaya, ureueng gasien, gasien. Lé ureueng kaya hawa geuh keu gasien, nyan hana barang. Pakon han ék keu udép, karena gobnyan kaya. Tanyoe ureueng gasien, hawa jih ureueng kaya, mantong maté teutap kaya. Adoh taraba-raba peurasaan, duek binéh jalan, adoh lom gadoh, cék gadoh. Tengok-tengok moto gob, adoh kaya tengok moto nyan pulo. Péng tan, moto nong hana ngon lom. Gadoh tameulumpoe tanyoe hawa teuh lagèe gob. Tanyoe ureueng dayah memang hék. Pakon hék, kiban han hék ilèe buet lawan nafsu. Ureueng muprang, awak jak u dayah mujahidin, ureueng muprang. Kon jak u dayah Yamen. Tanyoe watèe geudhôt lé teungku ka beungèh keu teungku, lapor bak abu, lapor bak syara, muphom urusan tan. Lheueh jak lampôh gob, peugöt reman inoe lampôh gob, yue dhôt gob lom. Ngon gob ho, ngon lôn bèk. Ilôn kutem teuka trok sagoe. Ha, bukan sabar ada batasnya. Saba nyang kubé buet, nyang kubé buet jaweueb dengan sebenarnya. Tanyoe ureueng jak beuet nyoe kon ureueng jak jok droe keu gob. Jak jok beuet, tajak jok droe teuh, tayue peujeuet droe teuh peujeuet keu ureueng. Karena teugeumé phôn lima teumanyét. Hao manyét meujak-jak, hao ka awak kah nyoe barô keuneuk na. Barô keuneuk na nyawöng meucut-meucut teupô barô ilhab-lhab. Ha, lagèe tacah api tuak bateri. Teungoh geucah idong u punoh ié bateri, han trok 5 minit. Ban geutarek cok lôn julom. Maka dalam udép teuh, bil ilmi hayatul Islam, ngon ileumèe udép Islam. Islam ileumèe nyan na bak gurèe. I gurèe geucok bak gurèe karena ka udép droe geuh. Geupeu-udép gob. Geuseutèl lah geutanyoe bacut-bacut, geupeurunoe ileumèe akidah, geupeurunoe ileumèe ibadah, geupeurunoe ileumèe macam-macam, geupeurunoe ileumèe tasawuf ngon seulamat. Geuajari geutanyoe, óh lheueh geupantau geungieng, geupeugöt lé ujian, geungieng teuh ka udép. Nyang udép-udép, nyang gak-gak udép, ha, nyan geubri hadiah teubiet. Walaupun geujok sikrek ija krôk, lagak hana lagak nyan hana urusan. Pokok jih ka geujok sebagai hadiah. Tanyoe tabeuet nyoe geujak jok lima teuk. Tanyoe manyét gak jok. Meunyo ka udép buet keunoe. Nyoe mandum janazah ho. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Cilok itaklim-taklim keuli. Ureueng jahé maté gohlom trok ajai. Nyan nyang wéh-wéh hana jak beuet, manyét mandum mampu tameungon mah. Hawa teujeuet keu burông dan teungoh cak uroe deh. Angkon-kon ya awak droe keu ureueng geupeugöt lé Allah keu burông hawa keu awak. Trok u dayah lakèe woe u gampông, até idéh gampông lakèe jak u dayah, trok keunoe u dayah ka lakèe jak u laén. Nyang galak keupat ilèe. Ataupun meunoe jeuet nyan inoe kon idéh kon ci beuet Yasin seupôt teungoh jok droe paléng mawöt ju udéh. Hai paléng taduek hana aman kan ta éh idéh ju. Trok keudéh hom kiban hi-hi. Meunan geutanyoe tamudép beuna konsep. Óh watèe teungoh geupeu-udép nyan macam-macam geupeugöt di teungku. Dan tapeugah bak ma teuh, "Nyoe ilôn ka na jok, bèk na saweue-saweue aku. Pakon nyan na saweue teuh masalah. Peue masalah hana jadèh udép." Idroe neugurèe neucok keusimpulan meunurot keusalahan. Neupeugöt honda brôk, neupeugöt moto brôk, neupeu-udép meunurot. Benda. Bèk geuyue gantoe, geuyue boh angén, tagantoe beusi, nyan ka bayeue. Geutanyoe gurèe tapeulajari. Geutanyoe nyoe, sangkan nyoe masalah. Masa honda sigoe engkol udép, teuka iko maté, nyoe pasti na masalah. Honda barô honda. Ha, teuta-teuta na meukhom ireueng khom, langsong udép. Paih taculok igoe tagah, idong ju bak thot, maté ju. Nyan CDI hana timang. Gantoe CDI, kirém beurita u gampông. Ha, untuk tarehab. Ha, nyang patut gantoe patri, gantoe patri, gantoe seulendé, gantoe seulendé, bèk lé gantoe seulendé, ni akoh ranté. Panyang beureh. Geutanyoe gurèe beulihai, kalon, óh lheueh beuna takontrol. Meunyoe teukeudi beusoh halôh, beuseuring tiek lam ulah. Meuhan-han tatupat pat masalah, tapumpa-pumpa na idong angén tan. Mandum na, na jak na. Nah, dan ka lheueh talewat, ilôn ka lheueh lôn lewat ata nyan. Bacut-bacut sapo ka lheueh tarasa. Nah, ka jeuet bèk meungeluh-meungeluh. Meunyoe tanyoe beuti meuteun teukeudi Honda ka meugeuratan, nyan payah indram ngon solar, payah plè bensin. Óh watèe buka baut, han jeuet ngon gunci biasa, han jeuet ngon gunci otomatis, payah pakèk gunci Inggris, payah cok palepeh. Biasa ngon udép. Meunyoe trok ma geuteungoh geupèh-pèh kan weueh. Aneh, ka abéh Honda kèe pane lom. Nyan geucok geupuwoe gampông, nyan ka jeuet bèk ka meungadu. Han udép teuh. Bèk beuôk-beuôk ka klik, peugah teuntra teuh latihan bencong. Nyan nyang blah-blah nan agam ban saboh geujok lima teuh. Meunyoe teukeudi beuôk sakét lakèe woe gampông, nyan mita rot tuha blah deh jok keu blah nyoe. Jok beutôi-beutôi cikeulot nyang hai tem jak lém di beuta. Nyoe hai. Dan gata nyang rot nyoe inong, ban saboh inong geubri lé Allah, hana cacat. Tipe orang perempuan adalah punya kasih sama kalian ada keunikan yang tidak ada pada kami laki-laki. Itulah yang dikatakan dengan rahim. Rahim nama Allah. Dubna sayang Allah Taala keu ureueng droeneuh. Sifeuet Allah geutitip bak tuboh droeneuh. Rahim. Bak ureueng agam ka rahim, almarhum. Ya kan? Jeulaih tu, kan? Jeulaih. Ha, jeulaih. Kalau geupeugah lé aduen jeulaih. Itanyoe ureueng inong, ha? Itanyoe ureueng inong rahim geubri lé Allah. Berarti orang rahim orang yang banyak kasih, tak ada kasih sayang yang banyak kecuali dengan, maka bersabarlah. Beuseuring tabaca, "Wal asri innal insana lafi khusri, illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Renungkan atanya, bak droe na keuhormatan geubri lé Allah. Droe rayeuk that keusabaran. Kalau kalian tidak bersabar, maka siapa pun tak akan terlahir ke dunia. Hai teungoh mumé taplueng-plueng tameu'en poli. Kan duroh aneuk-aneuk watèe beujalan. Bukan ke? Hanya hai, teungoh mumé tapajoh boh tutui, tapajoh boh timon wah, kan peue nyang na keumah hai. Hana, tanyoe ureueng inong kon geubri lé Allah Taala nyoe geudidik geutanyoe beujeuet keu ureueng sopan, orang yang mandiri, tanyoe ya agam-agam beuaman. Agam geutanyoe teungoh talatihan teuntra nyoe. Nyang bagaih lewat até itrom lé komandan, idéh lam got jih, siap dan. Bèk teungoh udara dilèe siap, nyan itrom lom. Tanyoe teuntra, sipayah tayue trom bak komandan, taneuk ngieng dubna ka na keutahanan tuboh. Tayue poh droe teuh, taneuk ngieng dubna na keusabaran. Bèk-bèk ôk geucutiet, bèk ôk pileuk, mumang, cirét, kirém beurita u gampông, neujak cok ilôn hai lé. Geupeugah lé yah, hai peue kuak cok baroe baleueng kuyah intat, dan kira mangat that duek deh neuci jak droe 3 minggu. Hai, bèk kaya ancam yah keuh. Preman that awak kah. Manyak keuh ka kalawan abu keuh. Ka kaya peugah meunoe dayah meudeh sang-sang lam nuraka geujak beuh. Ilôn pribadi lôn gurèe lôn peugah bak ureueng droe. Cara lôn hadapi ureueng uroe nyoe, ureueng-ureueng nyang ka trok u dayah, khusus u dayah lôn, meunyoe iplueng han item jak beuet lé, alamat kutupat ka lheueh na bak buku stambuk, nomor HP kutupat, foto na, dumpeue na. Kulapor nan bak polsek, bak Danramil ataupun bak Polres, kuyue seutôt. Kutu'oh peugah beu idrop. Kuyue drop beu hareuem beu kudrop. Lheueh drop home biak kuculok lam sel. Meunyoe hana meujanji han iplueng lé ijok i dayah sabe-sabe, aneuk beuleu-beuleu. Geujak abu u dayah geutanyoe, meuteukeu pun nak culok aneuk lôn lam peunjara, putra salah lagèe pancuri, nak peumalèe-malèe kamoe. Ha. Idroen tamong nuraka peue tamong syeuruga, ci jaweueb nyan lé tipu. Barô tapeugah haba lom, ungieng droen warai pungo. Keuneuk ngieng teuh neupiléh, meunyoe ureueng warai syeuruga geupiléh, meunyoe ureueng pungo, boh grob ju keudeh. Hai syeuruga biya, meunyoe syeuruga, gèt iduek jih lam peunjara daripada neuduek droe lam nuraka ngon mai. Nyan iwoe u gampông seumayang tan seupôt tan, ipajoh lém-lém cak kaméng keudroe. Nyang ka jeuet tateupeue bak honda lewat nyoe meuitempé tan lé. Bahaya that aneuk manyak lawét nyoe trok lam gampông. Lém cap kaméng, ipajoh, ihueb. Teuka tempé Honda ka hana lé, peugah lé awak tempé, hana lé tempé-tempé lé nyang u. Maka hana lé, hanté, hanté beurot. Gapu, kaphô ureueng maté beuh. Nyan itôb kaphô ureueng maté ihuem. Boh peue tahuem kaphô ureueng maté Teungku, kon tahuem langsong tajak bak ureueng maté mumang teubiet kan? Awaknyan ihuem. Peue generasi nyang generasi Jawa? Lôn peugah lôn bak ayah, peue neuneuk tamong lam nuraka droeneuh? Meunyo tamong lam nuraka, jak cok aneuk woe rumoh. Meunyo teukeudi droen tamong dalam syeuruga, bah kuuroh ilôn, ubé ék, meunyo hai kupulang bak droen. Ilôn kuyue droe ureueng, mainoe. Oh, tapeugah tanyoe, ha, lagèe-lagèe nyan Nabi, nyan ka lheueh that cantui geutanyoe, kayue, kayue, ha, amar ma'ruf nahi mungkar bèk tikang khan. Ka Quran lé lom, na tanggong jaweueb tanyoe ngon Allah Taala. Ureueng nyang biarkan gob dalam salah, salah. Ureueng nyang peubiyeu gob dalam keubodohan, tanggong jaweueb deungon Allah. Anjeut nyak bèk ka plueng-plueng, bèk ka gertak-gertak abu keuh. Nyoe lawét nyoe ka lôn tu'oh peugah bacut karena kana balée droe lôn. Jak kheun bak Abu, weh. Neupike mangat that jak u dayah. Kiban hana mangat jak u dayah, ka umpeuen tukoh kah? Keudroe kutang kupajoh kuak jok keu kah? Ha, bèk neupike mangat duek dayah. Nan teupeu masalah. Peue? That seumayang. Nyan masalah phon. Masalah phon trok dayah that seumayang. Na seumayang that. Limong watèe ya keuh? Teuma idéh gampông saboh watèe beumuhi teuh that idéh. Lagèe haba bunoe tapeugah. Ata peugah bak ayah, neuci jak beuet lom sigoe minggu, neuci ikot jamaah beurutin. Meunyoe teukeudi hana neuikot jamaah, nyan itiek lam kulah, neupike droe mangat. Neujak beuet droe lah kukirém péng ilôn. Alah, hai po. Meuata gob kirém tan tatu'oh pajoh reuncana mita jok keu gob. Bèk meunan. Gagal nyan, gagal teungoh seudeh teuh. Jak woe gampông boh peubuet, meunyoe lawét nyoe ka jak main game. Pane na permainan nyang hebat-hebat that. Permainan lawét nyoe tipe permainan bangai, bangai abéh. Ha, muprang lam HP, meunyoe droe kupeugah, teumaté dua. Hai muprang nyang ureueng muprang game PUBG, ureueng nyan nan ithura ubé raya até inup, droe inup uyueb meja, meukeumang. Hana itée, hana itée, nyan kurumpok nyang langsong na kurekam. Lôn teubiet bak keudè kupi, kukalon teuma awak meu'en game prang nyan ithura ubé raya, ka plueng, ka nup, soe yue plueng, soe yue nup kan soe. Ha, tapi bak jaroe itigon lé ka timbak, ka grob, ka nup. Kiban cara ka nup, pluek iduek di meja. Manyang hana maté. Hei, ka pungo kah? Tamuprang ngon HP. Idroe kupeugah, ipeugah keu TikTok. Hana muphom urusan, jadi tapeugah nyoe. Muprang lam HP pura-pura, até maté luwa hi biet-biet. Hana seumangat bu-bu han pajoh, sabab ka jiôh that bak jak. Uroe malam jak mita paket free péng tan. Até hana ipeuudép wifi gob beungèh. Nyan mental awak reuncana neuk mat nanggroe. Ha? Meurangkang kumé tulu hai nyoe jaga reuncana peutimang nanggroe meubuka. Ipike jih muprang inoe i luwa sama ngon prang lam HP. Meunyoe muprang i luwa, meunyoe kon syahid, caheueng, lam HP hana peue-peue. Nyoe uroe nyoe meugantoe keu lam HP, HP game nyan, ka imeu'en game laén lom. Uroe malam ureueng dalée ngon chip, putra chip ho. Sidroe kupitan kudoe. Ipeugah lé teumeureumpok ngon ureueng na istilah droe. Kiban, alhamdulillah, na meunang pulang yuk. Padub, na 17 B, putra B, bui. Hai tingkatan daripada B kan bui. Na meunang bui 17 boh. Puwoe trok rumoh. Peulara ideh. Lambung. Kiban cara tateumiki nyang lagèe-lagèe meunan? Nyang keujeuet hai nyak, teungku gohlom sép ka pike ka leubeh. Ureueng malém gohlom sép ka pike ka leubeh. Meunyoe teukeudi leubeh teungku peubuet ka buet keunoe, ka na dayah di gampông droe ka maséng-maséng. Han sép. Nyan nyang gura awak-awak dayah main game nyan. Nunggu bangai. Nyan ngon droe na apa ngon awak jih. Oke, ka jarang, oke, ka puléh, padahai meutamah thot. Ureueng dayah ka meu'en nyan, hana teudeungoe peulaku pih. Ka takheun ureueng hana teupeu-teupeu meuteumé. Ka jeuet lah. Nyang bèk tanyoe teungoh taduek dayah, wat lagèe meudeh mangat tawoe gampông. Nyan tawoe gampông deh, teupeu-teupeu, tateubiet di MM, nyan Honda tan, huwa lé bak jalan. Sayang teuh. Nyan dipeugah inak woe, inak Honda, tapike kan kaya ai. Padahai Honda gob siat. Taturi keuhai. Kiban han taturi lé sabe-sabe Aceh teuh. Bansa teuh kiban han taturi. Ureueng Aceh teuh ureueng leubeh pungo. Hai tateupeue leubeh pungo meunoe, hanjeuet ureueng pungo geuh nyan ngon gob. Nyan teuh meudawa mirah aneuk mata, silak phai luweue, soh-soh meja. Ikah pajan ka pungo keu kan barô. Ikah barô keuneuk pungo, ikah barô keuneuk puléh. Ka ci sipat sigoe padum pungo kah sipat pungo lôn. Pungo han geutem matrét nyan di ureueng tanyoe. Hebat that bansa teuh, ha? Hai, tanyoe si bansa teuh leubeh, trok bak pungo jeuet ureueng gob. Jeuet leubeh gob, leubeh tanyoe. Ci beuet beubereh-bereh siat, ngat tapeutimang nanggroe beugöt beujeuet. Göt nanggroe deungon na ibadat, deungon na ileumèe nyang beumanfaat, insya Allah Taala göt. Neuwoe awak droeneuh singoh teungku, nyoe lôn nyang lôn peugah-peugah nyoe, lôn ka lôn hadapi, baroe jih gurèe-gurèe tanyoe geupeugah bak gurèe-gurèe awai geupeugah bak kamoe, hai na geupeugah bak lôn, geupeugah bak ngon-ngon lôn. Uroe nyoe tanyoe ka jeuet keu peumaén. Kareuna na seulamat geubri hidayah lé Allah Taala bak sapo, neuwoe awak droeneuh singoh nyoe dub noe ramé neumeuribèe neuwoe. Ci peudong balèe sapo-sapo. Insya Allah, maséng-maséng peuseulamat jurông droe. Seulamat. Peubeuet aneuk keumuen droe, bèk hana meupeue-peue lé geutanyoe ka woe gombok. Bèk neuwoe. Mai lôn hana péng kulé. Ka lakèe. Bak soe ka lakèe, meuh ka jeuet ka lakèe bak lôn, kubi nyan na. Hana kriet lé lôn keu ureueng nyang beuet, sabab lôn teupeue, tajok keu ureueng beuet nyan hana rugoe. Ureueng meuseudeukah keu ureueng beuet, saboh teugok ie tajok keu ureueng beuet, lagèe tarehab Ka'bah 70 goe. Irehab Ka'bah, sithon sigoe, mu tahan sép. Teukeudi sép péng pih han ibi rehab, igoe peureulèe pahala keudroe. Meunyoe teukeudi peureulèe sép pahala, cok Ka'bah puwoe keunoe Aceh, lagèe meugah lagèe nyoe. Nyan ka meurumpok, ka meurumpok rehab insya Allah. Ha, hai kan nyang ka ipuwoe keunoe, nyoe teungoh mita buet lé. Mampu. Hai na beurita meunan, hana pat lé kudeungoe ureueng nyan lé, soe peugah lé pane ureueng mumang. Harôh kusimak keu haba nyan, oh meunan goe. Teuma harapan lôn meunoe meunyoe ka ipuwoe, bèk ipeuduek jiôh-jiôh that, bèk idéh bola simpang. Peurasaan lôn, ilôn meunyoe ipuwoe, ipeuduek di daerah Peurada mantong ngat soe bak soe. Ha, hai dari jini mai ureueng droe jiôh baju, ureueng droe peugah, bèk idéh nyang peugah. Ya, ini that mantong. Ha. Hom pai ipeuduek, ipeuduek. Allahu hai. Boh duek-duek nan ureueng di luwa dayah, na hawa keu kaboh. Na hawa keu kawoe? Nyan meunyoe bit kawoe iék pungo nyan bak wakah nyan tho ubat. Hai ta pungo-pungo jahé, pungo hana seumayang, pungo wét-wét, pungo nyoe, pungo jih, peue tapeusabe tanyoe ureueng dayah ngon ureueng luwa dayah. Awak i luwa dayah cit meunan udeb, nyan ka sama lagèe ureueng galak keu kafé deungon Islam. Mangat keudeh meunyoe jeuet kafé dayah di universiti keudroe teuh. Hana soe tam-tam. Boh jak laju peutakadui inoe lah. Oh han, bui ilong-ilong Islam, meunyoe Islam teurimong. Ureueng Islam na peurintah, i kafé pih na teukeubah lé Allah biasa mantong. Jak ju bacut-bacut sapo. Allah Taala geupeuduek seumayang geutanyoe, geupeuduek iman, geupeuduek nyoe, geupeuduek jih. Islam. Geupeubrat inoe geuneuk peuphui keudeh. Lé awak jih geupeuphui inoe geuneuk peugeuhon keudeh. Pat keudeh, trok lam kubu. Pat kubu, meunyoe guda biet-biet lam krueng. Tanyoe ureueng dayah, guda mé sira. Awak i luwa dayah, guda mé gapeue. Nyang guda mé gapeue, irumpok rilek, irumpok mé embat. Irumpok mé enci, pakon gapeue di ruang ni. Itanyoe guda mé sira, ceungat-ceungit, ah, teuh, patah teulimuh teuh pataba. Ikheun lé guda mé gapeue. Hai, na ka teupeu. Po tanyoe hana geu-eu ka. Nyang ka nyoe peue-peue geuyue mé balu. Itanyoe nyang teungoh mé sira tapeugah, nyoe bi keu kah peugah. Keu teugi lanya tapi. Padahai ipo tanyoe kok sayang keu tanyoe. Lingke keurueng, kon simete keurueng. Hana tipat, han simete. Lhok hana pat peugah. Inna dunya bahrun amiq, lagèe geupeugah lé Luqmanul Hakim. Ka tapeugah haba bangai, takarang haba hana meupeue. Na, ya tanyan lam kitab, nang keujeuet na geupeugah. Trok lam krueng, lé guda nyang mé sira, inoe i darat ikheun innalillah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hana di kape. Pakon sira geuhon, ie krueng tajak. Trok bak teungoh krueng lham, ipike lé sira mé sira, ipike lé guda mé sira, ijih akan karam sigoe ngon sira. Padahai salah. Lé kuda mé gapeuh trok binéh krueng mantong khém. Ipike jih mudah imeulangue. Nyan, hana idong keupeue. Kira até jeuet, até meureumpok ngon ie, dia itu akan mencair. Makin brat bulut, makin brat le jeuet keu ie. Trok bak teungoh krueng, nom guda mé Tira. Tira watée ka nom dalam ie, mandum jeuet keu ie, tinggai eumpang sok, ilangue lewat laju. Lé guda mé gapeuh, taci bayang, gapeuh bulut. Padum geuhon gapeuh bulut. Na ka tom ka mayang, na tom ka meurom-rom ngon bantai bulut. Sakét dada ya. Lagée keunong boh tutu ya di roh. Hai bantai nyang le-le keunong ie babah han ka meujak-jak. Ukuran kreueh jeuet tatu'oh migoe sakét. Ka meujak-jak. Nyan ngon bantai le ie babah nyan mantong nunggu sakét até ipo. Pulom ngon bantai nyang bulut jih, i guda mé gapeuh trok bak teungoh krueng nyang keutinggai nan. Karam tak tahu bagaimana cara menyelamatkannya. Tanyoe teungoh tabeuet ti, geuyue mulang, geuyue nyoe, geuyue jih. Ngat teunang tu ke? Ngat bahagia ke? Man ék na jaminan kaya? Kaya nyang ka teuntée até. Meunyoe até ka kaya, laén lumpuan na. Ureuëng kaya nyang hana puas até, entah ngon beurangkajan, teutap gobnyan meurasa rugoe, papa. Orang kaya, ureuëng kaya nyang geupeugah droe kaya, inoe hai gobnyan mantong péng, mantong gengkeng droe. Ureuëng kaya na moto geukok jai, na keudè geukok jai, na pike droeneuh inoe hai mantong teungeut, ka teungeut geuh. Gohlom teuh geupreh woe moto, teuh geupeutreun buet nyoe, geudoh ka geudoh buet jih. Teutrok lé, puléh lé. Iék lé darah, iék lé, salah lé jantong. Geudeungoe lé moto ka mupok ideh, sang-sang gobnyan ka meuninggai, nyang meuninggai supir. Pat mangat ureuëng kaya nyang uroe malam geumita harta, dialah orang fakir yang sebenarnya. Orang fakir nyang inoe hat, lheueh ibadat Isya bunoe geubeudôh geuyaék. Nyang keu nyoe ureuëng kaya, tanyoe bibi. Kaya datang, inoe hat keuneuk hieng-hieng rot. Tapi kira wakah awai mantong kai teungoh sa nyan. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad.